Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadiri wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkuruka tenrigangka masse ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan subuh yang penuh berkah ini, pakonta-konta seddimi. Nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala adisingeng, kesempatan, nikmat iman, nassabari to pada engka hadere dalam rangka menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadiri wal hadirat yang di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, bahkan ada yang menganggap bahwa ini adalah salah satu mukjizat Rasulullah. Rasulullah pernah mengatakan bahwa Islam itu akan mengalami kejayaan yang sangat pesat oleh dua orang Umar. Makanya Nabitta, iyaro sellengngero, akan mengalami kemajuan dan kejayaan oleh ri dua orang yang bernama Umar. Apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu terbukti. Memang dalam sejarah peradaban Islam, engka metto dua Umar. Yang pertama kita kenal seorang khalifah Khulafaur Rasyidin yang bernama Umar bin Khattab. Kedua, iyanaritu Umar bin Abdul Aziz. Ini seorang sultan, seorang raja pada kerajaan dinasti Umayyah. Satu-satunya raja di dinasti Umayyah yang tidak dihujat oleh lawannya, alena bawang Umar bin Abdul Aziz. Ternyata, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah ditelusuri, ternyata Umar bin Abdul Aziz ini juga adalah keturunan Umar bin Khattab. Dalam sejarah pernah diceritakan, makkeda seddi wettu ketika Madinah pada waktu itu mengalami kesulitan, maka pada waktu itu ada seorang pedagang susu kambing. Iyaro wettuero dia kalah bersaing. Magi saba'na iyaro harga riewa maneng, apa maga ero pabbalu ero accampuru, nacampuru ero susu angkanna masawe, ibalu. Tapi alena campurui orisinil, asli. Gangkanna yase-ase cedde ellinna. Pada waktu itu karena kalah bersaing, aga melo mangelli ri alena, tiba-tiba seorang ibu ini napodangngi anak makkunrainna, "Nak, kega pada, Nak, narekko campuru to idi baluketta pada tauwe bara lakui, apa yeko to melo pertahankan iye kejujurangnge, ai, de mesa to manre, apa degaga melo melli, masoli." Gangkanna pada waktu itu, kebetulan iyaro wettue nassitujuangngi laloi pangulutta Umar bin Khattab, belusukan. Nangkalingai, cappa doccili seorang putri yang soleh dipengaruhi oleh ibunya yang mungkin sudah hilang kesabarannya karena kalah bersaing untuk campur ero susu kambingnya dengan air. Tiba-tiba anak ini menolak, aga napau. Meskipun seluruh manusia tidak menyaksikan, khalifah tidak mengetahui hal ini, tapi saya ndak yakin pasti Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nissengngi makkeda maccampuruki. Nangkalingai pangulutta Umar kejujurannya ini seorang perempuan, tiba-tiba besoknya matteru molli anakna, anak oranena ro, saya kurang tahu siapa namanya. Anak oranena nabawa lokko ronangnge bolana lapong makkunrai, matteru naddutangnge. Karena engka aga napau anakna, ko taseng makanja iya natu. Ru napakawing sibawa nangnge iyaro penjual susu kambing, dan dari keturunan inilah Laki-laki yang jujur dari anak Khalifah Umar bin Abdul, dinikahkan dengan seorang perempuan yang jujur. Setelah ditelusuri dari nasabnya inilah lahir seorang khalifah yang sangat besar pengaruhnya bagi kejayaan Islam yang bernama Umar bin Abdul Aziz. Jadi, kami tu yasengnge berarti rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pepatah bahasa Indonesia itu mengatakan, buah itu kalau jatuh tidak jauh dari pohonnya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa ini saya sampaikan? Karena memang perlu iktibar sejarah. Iko meloi ri sejarahna Pangulutta Umar bin Khattab, mula bunga tamana selleng sampai wafatnya kira-kira narekko 2 jam de nilai cerita maneng. Namun saya ambil yang penting-penting saja. Yang engka nengka wettu Pangulutta Umar dengan pada nyaranna nabala, macella rupanna, makamummu tappa berapi-api. Pada waktu itu, iyako makkoro modele'na makkeda maneng sibali bolana melo silao paunuro, musti engka sinauno. Tiba-tiba ri tengngana lengnge, dia dihadang oleh tetangganya sekaligus sahabatnya yang bernama Nuaim bin Abdillah. Aga napau, makkeda, "Umar, kenroko mello?" Nakkeda, "Eloka lo muni Muhammad, orang yang selama ini mengadu domba kita, yang memisahkan kita dengan kerabat-kerabat kita, yang menghina berhala-berhala nenek moyang kita. Saya mau bunuh Muhammad." Iyaro Nuaim bin Abdillah micawa-cawai. Makkeda, "Detto itu musala?" Kada, "De nasa usala." Makalellengi kapa Umar, "Pak, masiriko tu matu." Makkeda, "Magi muasa?" "Manengka eloko lo munu Muhammad, nengka ko tu yawana ingatmu adikmu yang bernama Fatimah itu, tamani tu selleng. Selleni mau ke. Siri gama ko lettu ko koro." Apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiba-tiba nagilingi nyaranna, nalao ri bolana anri'na, matterru genrang bolana, dena naketto-ketto, matterru genrang. Keluar, Fatimah keluar. Apa yang terjadi? Dibukakanlah pintu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wettunna ibukka pintue, kebetulan pada waktu itu sedang diadakan pengajian, Pak Guru mengaji, niga Pak Guru, sahabatna Rasulullah bernama Habbab, kemudian pada waktu itu istrinya Fatimah bernama Said bin Said. Iyaro Habbab Korang matteru makkacubbu ku monrinna pintu. Matteru yala allonna ro bajunna. Ru ijagguru nappai tudangi, apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, seorang Fatimah yang malerai, amo alena matteru te jagguru ko Umar, najagguru adikna. Guru Fatimah tiba-tiba mitti dare pole ringetna, masengoi. Wettunna masengoi, nite darana adikna, tiba-tiba terdiamlah seorang Umar. Upeddiri adikku. Ro wettunna nitani anrengo, tiba-tiba pappolo ada adikna yang bernama Fatimah ini, "Wahai kakakku Umar, mengapa menyakiti orang yang telah mendapatkan hidayah? Mengapa kau tega menyakiti orang yang telah bersaksi bahwa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusannya Allah? Kenapa kau tega menyakiti orang yang telah mendapatkan hidayah dan kebaikan? Orang macam apa kamu ini, Umar?" Iyaro wettunna nangkalinga bicaranna anrinna ero, tiba-tiba tercengang. Nakkeda, "Sipunekku tau, nappakku napodang ada anrikku." Berarti kenapa dia bisa berani seperti ini? Berarti ada kekuatan besar yang merasuki relung hatinya sehingga nulle podang ada. Pada waktu itu Pangulutta Umar diam. Wettunna mammekko, tiba-tiba dari saku bajunya Fatimah adiknya ini tersembul suatu benda. Ternyata itulah lembaran suhuf. Jadi ero wettu ero depa gaga yaseng akorang yang dijilid seperti ini, suhuf mopa, lembaran-lembaran pada waktu itu. Makkutana Pangulutta Umar, "Aga itu, Fatimah?" Nakkeda, "Wahai Umar, aja namuissengi." Kada pitangnga, kada de wedding mugessa, macarepako. Wedding mo naseng muita, loko jolo cemme. Apa iya gaga, we, naturusi parentana adikna, lo tongengi cemme. Wettunna pura cemme, macakke ni perasaanna, akkeda alenna agare tu witai. Wettunna nabaca, ternyata lembaran suhuf itu adalah surat Taha, ayat 1 sampai ayat 14, nabacai. Wettunna pura nabaca surat Taha ayat 1 sampai ayat 14, tabbuka perasaanna, dia merasa kagum bahwa ini bukan sesuatu yang sembarangan. Orang yang mengimani hal ini tidak boleh disakiti. Ini bukan perkataan manusia. Cocok maneng napau iye. Pada waktu itu makkutana Umar, Fatimah, monro Muhammad mahoke, kade pudakko. Eko situ lo peddiri mani. Pokoknya jaminan saya sakiti Muhammad, jalo ke kenro monro Muhammad. Itu Muhammad mau ke engka sipulung ko, okko siddi namanya Baitul Arkam kalau tidak salah pada waktu itu, engka maneng sahabat sipulung. Lettu namo Umar koro dena nakketto-ketto matteru maggenrung. Pada waktu itu makkutanai Sayyidina Hamzah, singa padang pasir pada waktu itu. Karena ini kero Umar. Oh, rontai tau e. Napannang ke Umar ye. Tapi makkeda pangulutta Hamzah, cocok i, apa sangi tama. Tanrai jemmu apa alena mupaloi, de to sala, de nakennaki hukum apa alena loiki. Pada waktu itu Rasulullah menenangkan sahabatnya semua bahwa wahai sahabat sekalian, tenang. Tennapodo na iye werekkadanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tennapodo na massu Puang Allah Ta'ala Umar yang akan mengantarkan kita sebuah kejayaan. Apa yang terjadi? Nibukkana mo pintue, terrui pangulutta Umar, kaddoi Nabitta, aga napau. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan ya Rasulullah. Eh Muhammad, sangadinna Puang Allah Ta'ala, Muhammad surona Puang Allah Subhanahu. Pada waktu itu takbir berkumandang di dalam ruangan itu. Liwe' maneng riona sahabat e. Kenapa? Iyaro pada waktu itu yang menjadi batu ganjalan perkembangan Islam, degaga laing sangadinna pangulutta Umar bin Khattab dan telah diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh ini merupakan sebuah keuntungan, hadirin rahmati Allah. Hadirin Allah. Iyaro wettunna pangulutta de'na sitengnga-tengnga. Pokokna kepribadianna yang tegas, tidak pandang bulu, merasa kenal takut, aplikasikannya ketika dia purana mottama selleng isu bolana. Wettunna pole bolana ro, aga matteru maccenne, naloi maneng ponggawana kapere, termasuk bolana Abu Jahil pada waktu itu matteru to genrung. De nakkato-kato matteru genrung. Ibukkara pintu, aga napau. Makkeda aga tu, missengngi ga? Depa. Tamaka tu selleng, aga pattujumu? Wah. Matteru manantang, matteru itu pada jadi aga pattujumu? Pura bolana ponggawana kapere. Tu tamaka selleng, aga pattujumu? Rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagi kadang ka wettu-wettunna melo mallekka dapur sallallahu alaihi wasallam, lokka wirinna Ka'bah mappidato, aga napau? Makkeda besok Muhammad akan hijrah ke Madinah. Jadi, engka ga matu macinna biu-biu anakna, ipajanda benena, coba-coba ni halangi Muhammad. Maperri de upajanda benemu. Begitu beraninya seorang Umar ketika masuk Islam. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakka sininna onrong-onrong purae nonroi madosa, kawang-kawang ye purae newa siakkujangeng, naloi manengi, bahkan dia usahakan untuk dimasukkan dalam Islam. Itulah seorang Umar. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan usulan dakwah terang-terangan itu adalah usulannya Umar bin Khattab. Cukup selleng lo maddakwah. Wettunna tudang-tudanni sibawa Nabitta, aga napau? Makkeda, "Ya Rasulullah, iye gajere idi pigau'e makkukkoe, alasna alal haq, agaga madeceng garo?" Makkeda Nabitta, "Agaga madeceng. Iye perjuangkan deceng, narekko mateki, mateki tujunna decengnge, kita diri." Makkeda Pangulutta Umar, "Ya, pale ko makke itu ya Rasulullah, fa fimal ikhtifa. Magi na to makkacubbu-cubbu?" Pada waktu itu diberikanlah jaminan, makkeda, "Wahai Rasulullah, keluarlah sampaikan kebaikan ini. Nyawa taruhannya, saya akan yang membentengimu. Pokokna degaga wedding gessa-gessako. Silakan keluar, sampaikan dakwah ini secara terang-terangan." Dan pada waktu itu, mappammulai di materru sellengnge dari rumah ke rumah berdakwah secara terang-terangan. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakka Pangulutta Umar begitu cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mate Nabitta, lettu'na kodo Makkeda, "Wahai Umar, mate, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ia tidak memperlihatkan ekspresi yang sedih, justru macella. Nauddu bangkunna, "Hei, niga materru makkeda paui makkeda mate Muhammad, upassarangngi allonna sibawa takka." Cenderi kota Madinah, narampu peddanna, "Niga makkeda mate Muhammad, upassarangngi allonna sibawa takkalena." Begitu cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak menerima kalau Rasulullah itu meninggal dunia. Apa yang terjadi? Iye mana narebba emosinna, natenna-tenna Pangulutta Umar, engka meni Pangulutta Abu Bakar. Loppa tennang. Nabacangngi makkeda surah Al-Imran, kalau tidak salah itu, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul." Kira-kira magani tu narekko mate Muhammad? Jadi elo manenno lisu pemeng kapere. Angkanna makkeda si Pangulutta Abu Bakar, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata." Iye makkokkoe, niga sompai Muhammad, majeppunna Muhammad mateni. "Wa man kana ya'budullah fa innallaha hayyun la yamut." Tapi nigi-nigi tosi naseng sompai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang Allah Ta'ala tuo manennungeng, de'na mate Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappai tersungkur Umar, berderai air mata, menerima bahwa Rasulullah memang benar-benar telah tiada. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai ketika diangkat menjadi khalifah, betul-betul dia menunjukkan integritasnya sebagai seorang pemimpin. Apa yang dia lakukan? Yang pertama, wettunna mancaji khalifah, kepada keluarganya, aga napolang keluarga. Etu makkokkoe mancaji khalifah, nak. Engka gammakko tu, barasiddinna anggota keluargaku, amureku, anureku, isa bolaku, anakku, beneku, appoku. Engka gamma merasa makkeda mancaji ponggawa niro Umar, mario-rio niro peneddimmu, makkeda mega naro fasilitas. Saya tekankan, jangan pernah sekali-kali kalian mau makan di punggung saya. Nasaggammo wale proyek, tidak. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang terjadi ketika ada undang-undang, ada peraturan yang ingin ditegakkan pada waktu itu? Terlebih dahulu dibicarakan kepada keluarganya. Aga napatu-patukan keluargana, "Wahai keluarga sekalian, ini ada aturan saya mau buat. Kalau setuju, silahkan lakukan. Kalau tidak setuju, tidak apa-apa. Tapi ngerangi, upanna-upanna ke keluargaku melanggar aturan yang telah saya tetapkan, maka saya akan menghukumnya tiga kali lipat karena dia adalah keluarga saya." Nappai keluarga naseng, nappa la ucalla, nappai keluarga, nappa. Begitulah ketegasannya seorang Umar. Bahkan hadirin, onro ninina ro Pangulutta Umar, batena jagai perasaanna rakyat e, batena jagai pakkitanna tauwe. Bahkan hadirin rahmati Allah, engka nengka wettu nalo bolana anakna Abdullah. Wettu ero mattengngangi manre esso Abdullah, ternyata yang dia makan adalah masakan yang enak-enak, daging nanre. Wettunna nita anakna manre daging, serru matanna, "Aga itu muanre?" "Daging." "Manaka daging muanre? Kan rakyat isa diwa roti keddo nasi laga-lagai. Sekarang musim susah. Kenapa seorang anak khalifah, tidak pantas anak khalifah makan enak-enak, sementara rakyat sedang kelaparan? Pappiso itu, abbagengi itu dagingnya." Padahal iyaro gero alena karesoi, bukan fasilitas dari negara manre nyameng, tapi namanya seorang begitu menjaga perasaan rakyatnya. Anakna naccia to manre daging. Allah, kan engka wettu nalo pasae Umar maccanne-canne. Kandangnge, we, madoko maneng unta, madoko maneng sapinna tauwe, sangadinna engka seddi kandang, we, liwa comona untana. Wettunna nita ro untae make comoro, makkutanai. Nakkeda, "Niga punna kandang iye? Niga punna unta iye?" Makkedai pajagana ro kandangnge, makkedai, "Iye mappunna iye adalah Abdullah bin Umar." Wah, ternyata kandanna anakna. Nasuro pengawalna, "Loko molireng Abdullah. Elo kattana macedeceng, lato Abdullah." Nasanai Abdullah, "Nak, pekko carana, na madoko mana je wita sapinna tauwe, untana tauwe, maccenne ka mitai. Na untau bali wa comone. Caritanga pekko carana macomo ye. Apa makalellessa parasakku, nasagamma si tauwe. Kualitas." Nakkeda makke abae, "Iye biasa iye untaku sapikku madoko mato biasa, biccu, liwa dokona, tapi upassura cedde modala. Wangi pegajiangi pakkampi, upakanja-kanjaki anrena, gangkanna macommo hallala." Makkeda Pangulutta Umar, "Makalellengi, Nak. Aga situ naseng tauwe makkeda de toga jero. Naibantu ko ambo'na ro, namacommo ba alena ba macommo untana. Balu'ni untae, Nak. Majala uwita, balu'i. sininna modala'mu wala maneng moi, keuntungannya sumbangkan di Baitul Mal. Itulah seorang Umar bin rahmati Allah. Apa tu makkokkoe ya? Appai. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan iyaro pangulutta Umar lain daripada yang lain. Akan engka wettu apa masiri ro kasi perasaan nyawana. Makkedaro pangulutta Umar pale makkokkoe, untuk melangsungkan kehidupannya, lelemi kasi kakinreng-kinreng. Nappa nanre, napanreng keluargana, makai inrenna kasi. Iyaro wettuero, engkani pangulutta Utsman, pangulutta Ali, pangulutta Ibnu Mas'ud, sipulu-pulu ko lalenna masigie, aga nacarita, makkeda kega pada narekko ipenre na Umar, ipenre-penre insentifna, honorna. Nakkeda makanja tonga sapa masiri kasi sedding mangkalingai, leleng kasi kakinreng-kinreng, nappa manre. Padahal pada waktu itu Baitul Mal di bawah kekuasaannya, degaga wedding mamparang elo-elona, aga mena gorangi. Tapi ero sahabat degaga materru podangi. Makkeda makanja sai tu usulangi, tapi niga naperwakilang melo poda, apa mitau kati atau aga je, nacacca ladde tonu make tu. Nakkeda pakko ye, olli anakna. Engka tu anakna yaseng Hafsah, pura napubene Nabitta tu, ye tu molli. Yolli Hafsah. Hafsah, pakai. Kaji wangkaling kario mau kue, masussa ladde kasi pangulutta Umar. Makoi dipalettukang sindir-sindir moi. Kada wedding game penre-penre gajinna. Nabasawala akkatongenna. Wettuero matteru tongeng Hafsah lo podang Umar, makkeda, "Bah, makanja jero kapang narekko penre-penre gajitta. Bara manyameng-nyameng pappenedding aja na toki kinreng-kinreng." Nah, niga sito podakko? Kade, yatto me makkeda, "De, engka pagguru-guru ko, cuma de ni materru lo siolo iya." Makkeda Hafsah, "Saya tahu siapa yang engkau, niga pagguru-guru ko mako, tapi asal utanai ko jolo. Niga memang jero lakkaimu ro?" Makkeda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Maga Nabitta wettummu napubene? Siallampa baju ne lakko." Nakkedua lampa baju nalenga Nabitta. Kenro Nabitta monro, kenro Nabitta matinro. Nakkeda Nabitta matinro, komi kasi ase nappe. Iyaro narekko wettu pellai ilebbai, narekko wettu cekke'i yakkaleppui sipolo, ilebba sipolo, makko Nabitta, "Itulah guru saya." Iyanatu gurukku. Saya tidak mau kehidupan saya ini melewati daripada kehidupan Rasulullah. Saya tidak mau lebih enak daripada Rasulullah. Itulah guru saya. Nappai mammekko Hafsah. Bahkan din mate pangulutta Umar, ya mana, bahkan seorang presiden ini. Ko diistilahkan mau ke, bukan cuma satu negara, seluruh Jazirah Arab, bahkan sampai Persia pada waktu itu nakuasai mana, bahkan sampai di Mesir kekuasaannya. Tapi ternyata ketika meninggal dunia, tania mana nasoroseng, tania waramparang napammanareng anakna. Aga pale napammanareng anakna? Inreng sikokoang. Bahkan pada waktu itu untuk melunasi utangnya Umar, ibalu kasi bolana Umar, nappa yakkamajareng inreng. Makanya sampai detik ini rumah itu diistilahkan dengan Darul Qada. Aga yaseng Darul Qada? Bola pakkamaja inreng. Bayangkan hadirin rahmat. Begitu sederhananya Pangulutta Umar. Bahkan hadirin rahmati Allah, tu kasi wettunna lo maju, balu menre makkatobba. Matteru jolo menre mimbarae. De natteppu sumbangan, tapi aga napodangngi masyarakat, "We, taddampengnga, terlambat ka. Poso-poso mopa e." Makkeda, "Magu terlambat?" Kada, "We, utajangngi wajukku marakko." Apa iyaro baju ero dua lampami, siddi bajunna anakna, siddi bajunna alena. Biasa to sikinra-kinra, biasa to sisapi-sapi. Iyako macarepe, isessassi, irakkoisi, ditunggu sampai kering, nappai napake. Seorang presidennya umat Islam pada waktu itu, ternyata hidupnya begitu sederhana, hadirin rahmati Allah. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan begitu jujurnya seorang Umar, mattau mana tauwe. Engka wettu pangulutta Amr bin As, gubernur Mesir pada waktu itu, ternyata kehidupannya seperti seorang raja, seperti seorang sultan. Dan dibanding-bandingkan Kadang-kadang ka wettu pangulutta Amru bin As, le tangnga-tangnga istanana pole yolo. Wah, bagassenni istanae. Weddinni ibangung-bangung masigi seddena, masigi loppo. Tero sampinna istanae, gubuk Yahudi koro. Lengi fakkitanna. Maka de sisa je'na sikanangeng istana berdampingan sibawa gubuk-gubuk e. Nasolangi pakkitae, najajari peneddinge, fattoi he. Loko jolo bolireng niga punna bola ero, dipanggil Yahudi ni, Yahudi. Makke, elo kattu mabbangung masigi, tapi engka je wita bolamu ro tojo mopa e. Fattoi e, dega macinna balu itu tanamu lolo bola. Maka de mulai balui, saya beli tiga kali lipat. Amo 10 kali lipat, de tau balui. Iyemi ro waramparakku ro, pabbereng to motokku. Okko karo makkareso ro mappammula biccu lettu mape, manyameng tiana saonroi. Meski upakkitamu gubu-gubu, tapi manyameng pappeneddikku monroi. Itu de namelo akoro. Pada waktu itu langsung digusur rumah itu, dipanggillah dinas PU, bikin rancangan, bikin anggaran. Pada waktu itu, wettunna melo ibangun, tiba-tiba yennangnge Yahudie mallaleng. Makkeda, iye kang, Amirul Mukminin, sena Amru bin As ini gubernur tomi, berarti engka mopa ponggawana. Pada waktu itu ponggawana adalah Umar bin Khattab. Tapi persoalan jauh, siddi ko Mesir, siddi ko Madinah. Tapi karena menuntut keadilan, seorang Yahudi ini nakkatta-kattai lo Mesir, lo Madinah, mallaleng. Wettunna lettu ko pintu gerbanna Madinah, apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Seddi orane naruntu mallekku okko yawana. Iyaro orane wettunna mallekku ro, bajunna sape-sape, mega teppa-teppanna, bahkan ketika tidur di bawah pohon kurma, degaga kanguluanna. Minalang kangulung, wettunna mallekku. Makkutana nange Yahudie. Tabe, eloka makkutana. Kegaro istanana Umar? Kre, degaga je itu istanana Umar. Makkeda manengka. Ero istanana Umar, okkomi yase'na lumpure, yase'na kessi'e. Makkeda, wo, pekko je yasangnge. Umar, magagaro batena mapparenta, megaga pelayanna, megaga anak gurunna, ka degaga. Ye Umar hanya janda-janda tua, orang-orang jompo, anak-anak yatim, iyami tu. Makkeda ero Umar, padagaro pakaianna Amru bin As yang terbuat dari sutra, de. Iyaro pakaianna Umar, siawanna tau ri Puang Allah Ta'ala, iyami tu nala pakeang. Makkeda jallokang aggere, kenro bolana Umar, he, iyana yaseng Umar. Ade, tinre mamatani ero makkeda. Pernah habis pikir, ternyata alena Umar. Makkutana, aga tu akkattai? Makkeda make ipae. Iyaro iya pole ka Mesir. Makkeda aga makkattai? Nakkeda elo ka lapor ya gubernur ta, engka gubernur ta yaseng Amru bin As, we napeddiri atikku nasolangi nyawaku. Lemmu-lemmuna nyawana lo gusur bawangi gubu-gubukku, mage elo ga nasa alena mabbangung masigi. Majaga de ni istanana narekko berdampingan sibawa gubu-gubu, masolangi pakkitai mite gubu-gubukku. Gangkanna napassaka, de umelo balu, gangkanna gusur sisangi. Wahai Umar, saya menuntut keadilan. Pada waktu itu, aga napau Pangulutta Umar, fakkai. Mita gero atorang roppoe, kada iye. Loko je koro jolo paressai, iye ko engka tulang-tulang unta muruntu ko tu, alenga, bawangnga lome. Iyaro pangulu nange Yahudi ero, makkeda bela-belana wallalengi pole Mesir lettu Madinah berhari-hari, we lettu ma 40 roppo. Kada, ah, ala bawanni me. Wettunna naruntuni tulang untae, nale peddanna Umar. Matteru nagarisi ero nangero tulangna untae dengan garisan lurus, dengan pedang yang tajam. Nakkeda alani, bawangngi Amru bin As. Herangi naseng, bela-belana wakkattai. Iya ko tulang-tulang makko maka moto ya kampongku. Tapi bona ala dibawa palettukangi Amru bin As itu. Apa yang terjadi? Wettunna napalettu'i, makkutana Amru bin As, "Pole keko?" Nakkeda, "Pole ka naseng Madinah siruntu pangulutta Umar." Makkeda, "Aga nabawakko?" Nakkeda, "Engka wita kirimanna he." Keda aga itu? Nareni nangero untae, purai garisi pedda tengngana. Wettunna nita ero untae, nita te garisi'na, tenre mamate mawia, natirisi pusa ja, tenre-tenre limanna, bahkan bibirnya juga bergetar, nabettu selang. Kere, makko tu. Nappanna engka tau tulang-tulang mi bawang kirina liwat tauna, liwat tenre mamatana. Makkedai pangulutta Amru bin As, oke, naseng he. Pappangajama ri laleng iye, malabu bettuanna iye. Seakan-akan iye Pangulutta Umar napodangnga makkeda, "Eh Amru bin As, pakanja-kanjaki batemu mapparenta, alempuko, uppanna-uppanna majjekko batemu mapparenta, saya akan meluruskan kamu. Bahkan kalau perlu, memancung lehermu dengan sabetan pedang saya ini. Narekko de mulle mallempu, iya pallempuko pada toha garisi e ri tengngana tulang unta ini." Wah, berarti ero te riolo di pejabat-pejabat e malemmu perasaan, matanre siri, tidak menunggu di demo. Ya. Yeko anu makanja nappai massindir-sindir te mengerti ni. Begitulah sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selanjutnya, engka nengka wettu, engkai masyarakat elo mallaporo ko Pangulutta Umar. Aga nalaporo? Makkeda iya koro Kuparo, lelleng to kampongnge koro. Makkeda magai? Nakkeda siaga mua weganna seddi kampong purai taklukka, degaga caurejjing yatoro iye Kupae. Makkeda magai? Iyarengngi pamimping lembu-lembu, aga napau? Liwa ladde sialemmana naseng. Iyalengngi keras-kerasse, bahkan sekelas Pangulutta Khalid bin Walid pernah menjadi gubernur di situ, aga napau? Nakkeda terre'na. Kade Pangulutta Umar, jadi aga na tu pale? Nakkeda engka awaseng makanja. Makkeda agero? Makanja kapang narekko anatta yasengnge Abdullah, iyenaro yakka mancaji gubernur Kupa, apa itu anatta bijaksana, lemah lembut, pintar. Iyamitu wedding sellei Pangulutta Khalid bin Walid. Aga napau? Makkeda pappisauni rampe itu. Mega matoto anakna te macca, tania anakku bang macca. De umelo engka keluargaku duangnga mapparenta. Cukup sayalah yang memegang. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Bahkan begitu batena jujur dalam kekuasaannya, nangka wettu, tau negeri Azerbaijan pada waktu itu, pekko Pangulutta Umar, tua Pangulutta Umar aga napau, makkeda, "Weh, madunra tongeng sa beppamu, iya." Kada, "Iye, iyanatu beppa VIP, kelas kakap, de'na sembarang tau dimanre beppae, pokokna pajaba mi naraja dimanre beppae. Iko masyarakat bawah, manippi, nappa nanre beppae." Makkutana Pangulutta Umar, "Oh, makkoro di?" Makkeda, "Iye." "Fakkai, alai peng beppamu, alai nyarammu, teke pe mallisu, palettukengngi ponggawa makkeda, panre jolo beppa rakyatmu, nappa iko monri. Karena saya itu, kalau rakyat kelaparan, saya lebih kelaparan. Kalau rakyat senang, nanti saya duluan yang kenyang." Itulah prinsipna Pangulutta Subhanahu wa taala. Sebelum saya akhiri, engka seddi kisah tentu apa itu. Jama-jamanna Pangulutta Umar, ternyata ada kebiasaannya yang tidak diketahui orang pada waktu itu. Aga kebiasaanna? Iya, ni matinro maneng tau, nappa tosi alena massu bolana. Dengan jubahnya, dia pergi belusukan menyamar. Tiba-tiba pada nange caritana ero, nangkalingai rakyat. We, engka kasi kunre koro turi bora-borang anakna. Iya ko bora si anakna, aga napodang anakna, makkeda tajani, nasabarakki, cinampa mani, cinampa mani. Tapi majjajjanni manna siro lapong indo, depa namelo jaji nasu-nasunna. Iya ko moto mi maliwasa aga sinapau, ceddepi na, ceddepi, ceddepi, matinro si kasi anakna. Matinro mattajangi, nataro liwaseng. Iyaro wettiero mangingngi Pangulutta Umar mitai manna nasu-nasunna. Akkalaga memang je munasu tu, Bu. Denre pa najjalo anakmu, turi mujanci cedde-cedde de manasu. Matinro lapung anak. Makkutana warane. Pengika sitongenna kue isa'na panguttukku, isa'na orikku, batu loppo munasu. De metto na melo manasu. Makkeda manna ko mubelle anakmu makkoro. Makkeda kasi ubelle anakku barattenna. De na kasi gaga wisseng nasu. Wedding ga makkasi matinro anakku nadapi siakko bajai, nangka tau wedding malenga kasi sumbangan. Upakkomiro, tellungngesseng turu belle anakku makkue mannasu ka de na melo jaji nasu-nasukku. Makkeda de memang garo gaga to perhatika ko de gaga. Magero Pangulutta Umar. Tau Umar tau jatu. Makanja ladde ni monro ko istanana matinro na manre makang enak-enak. Kade ko makke itu pale tataja na cinampa. Ero wettero didampingi oleh pengawalnya, matteru Pangulutta Umar lokko Baitul Mal. Matteru buka guncinna, nappa mala gandong sikarung. Ero wettero pengawal menawarkan, "Wahai Pangulutta Umar, amani makkaraki karaja aja." Iyappa, pessangi na bawang. Makkeda magai, wahai Pangulutta Umar? Makkeda, "De', ini adalah tanggung jawab saya. Kira-kira mulle ga soppong purengnge dosa-dosaku gara-gara kelalaian saya ini ri esso maurina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Gangkanna alena messang riale, nalettu ri bolana lapong makkunrai. Bahkan apa yang terjadi? Lettu okkoro alena to matteru nasuangngi nangnge ro gandongnge. Wettunna manasu, matteru timpu taciddi-ciddi ana'na nangnge lapong makkunraie. Makkeda, "We, terima kasih banyak." Madinah, eganna tau berjabat. Teppe, idi bawang melo jampangka. Terima kasih banyak, Pak. Tennapodo Umar makkoto sipa'na. Makkeda, "Ibu, baja, loki okko kantor dinasta Umar, engka bantuan melo tatarima." Makkeda, "Iyatu ko siruntuki ko bajai, siruntu toni tu Pangulutta Umar." De'na poi makkeda, "Iya'na yaseng Umar." Padahal yakkada-kadaini, de'pa namelo poi makkeda iya'na yaseng Umar. Begitu seorang yang ikhlas, bahkan kebaikannya, amo kebaikannya de'to melo mappallebbang. Itulah Pangulutta Umar, ternyata yang pertama kali yang memulai yang namanya belusukan, berjalan ke sana kemari, de'gaga laing sangadinna Pangulutta Umar, meskipun pada waktu itu tidak dibawakan kamera keliling-keliling. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itulah yang sempat kami sampaikan pada waktu ini. Sebenarnya masih banyak kisah yang sangat mengharukan tentang bagaimana perjalanan hidup seorang Umar ini. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini dari iktibar dari Umar ini engka wedding diala, makkeda kalau kita sebagai pemimpin, perlu ijagai perasaanna. Sekali masyarakat itu terluka, maka hilanglah seluruh kepercayaan. Kalau kepercayaan sudah hilang, maka rakyat pemerintah saling mencurigai. Narekko saling mencurigai, mabela-bela dipammasewe pole ri kampotta. Saya kira, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.